Olongana kande kukuwelela iwe atemesheru umpata munu mwishina kulonda kuyamwina. Nasagire mkolombi insango yakufwira kulemesha Maria na kumunyamuna kulonda treshi kumwesekeja hamo na mwanta Yesu. Iyuma yumuna itumu kuhanda kwe mtahindi. Eni mwaita ode muyuma mtu ditahindi. Mwani iyuma imo inekana kuitamu, inekana kuonga na wa mawenami, inekana kulemesha Maria. Mulogana mnadinga umo. Akachi kadu aduwena walemeshanga Maria dikitena katolika. Diti amulemeshanga mujila kulomba kudiyena. Na Maria wajila twawa nadena kudu wajila ila wena alomba na kumtena Maria wajila ilanga wena kulomba kulonda tuti awushanga nawo tinyana kulomba wena washanga nawo Maria wajila mama ya zambi wenda utsolombelela eto akwanshida katata wena dia akwanshida na kulomba Maria wadi mkwanshida wanje amulesha Maria kukala kwawo wena yakumulesha Maria kukala kwawo nawo wenda utsolombelela eto akwanshida katata niye fuda kufa kwa wena kwana kingo Maria ilombelela ho seno chamba kafwa yena ilombelela ko Olongane kade akwanshidi. Kwa mana mwitongo joka yawo nikade ne